Restez branchés. Dans quelques instants, vous allez assister à mon baptême d'hélicoptère. Ce magnifique cadeau. Bientôt, c'est notre anniversaire. Ils ont pensé à l'avance à ce magnifique cadeau. Donc, restez branchés. Bientôt, dans quelques instants, vous allez assister à un petit série en direct, directement de mon baptême d'hélicoptère. Enfin bref, vous allez assister à Rivatay Naïn Bqtar. ماشي الباتيم ديليكوبتر وقدي فاتاي وقدي فاتاي يا بقتار إنا بروش أوب أوب أبا فوالا اش هاد الطورة زعما ديال باغ اكزومبل اش ملي غادي تموت زعما متكرزة هكا حريقة كاع شنو انا زعما زدين زفلة كنت مثلا تيستمثل السرير اون ديراكت سي لي شوت دو نياغارا زفلة بارطاجي سي لي شوت دو نياغارا شوت نياغارا والله مثلا تقول لي شوت نتاغارا لا لي شوت نياغارا